Ang no busuk believe khaimani busuk pujo samani nung a puitu a bisas no bahai ke sabai rika tamani bagui nung ano abo hai khai kya sawai malia tofano ang no jotoni slai ani langmao hamjakmani ang no hamjak tui tei kebono hamjakya kho ang wansukmani nung ano ani logi song ngnai hinui wansugui halok bomani ang wansugya sini halok asuk dati no pai thangana hinui nung je sawo nung je dagiwo abona ang khai phunu kable nini thani ani bagui kisapano sejora kurui tafano angle nini tamo khai kyanadi tafano ang asuk kosto khaimani yagulo tamo manka nung bai hakchal ungmani o kosto hopung kabai bo dukhu paya nung ano omo hai khai tamo manka sawi risidi nung ani tamo saya nugui asuk kosto rika